Jinoe lam peureulèe tapeugah Aceh pakiban. Solusi pakiban untuk Aceh. Nyoe tanyoe bukan MoU nyan, perjanjian nyan, dan seubeutôi jih. Dan seubeutôi jih, ureueng duek inan, ureueng carông, beu-ék geuseumiki, ureueng carông nyan, beuglah, beujeuet geupeugah lagèe UPA nyan. Hai bèk geuntak-geuntak that lagèe keudroe-droe. Beutôi tanyoe peugah uroe nyoe. Biek rhah pingan, biek nyoe, biek jih. Jadi, tapeubiek uroe nyoe, tapeubiek droe teuh. Beungèh teuh cit. Sedangkan awak droe keunoe barô keuneuk calon keu sarong jaroe Jawa. Neutem peubiek cit. Dak meukajeut teungoh apabila hana beutôi peumubiek. Mama keuneuk cungke lam uruek. Jadi bèk mubiek-biek. Jadi nanti meunyo tapeugah biek, harôh keubiek. Barô tingkat neulheueh punggong-punggong Meulayu meudeuk hai neutheun di Aceh. Saboh aneuk, saboh inong. Kadang meuinong tan, kadang aneuk na sineuk ka cre. Hai neutheun deuk inoe di Aceh, ikei 10 boh aneuk, tapi mantong kutheun deuk di Aceh. Jadi bèk mubiek-biek. Kan peugah Aceh Merdeka nyoe jih meubeudé tan, peue Aceh Merdeka? Kreh keu nyang na dum. Meuwali that tatutoe. Na tujoh boh hon, ka propaganda bupah-pah, na irama ureueng lagèe irama Ayah Di. Ka Aceh pakiban. Solusi pakiban untuk Aceh. Nyoe tanyoe peugah Aceh meunoe, meunoe, bacut Teungku, Teungku Khairi bacut. Solusi untuk Aceh, nyoe tapeuék keu atôk keu sarong jaroe Jawa ngon Teungku Zia nyang ka deuh-deuh ilèe nyoe. Nyan keuh nyan solusi. Bèk neukheun lé keu bansa droe sarong jaroe Jawa. Jinoe kiban cara bansa Aceh beu-ék tapeuduek nyan tapeusaboh kali nyoe, geuhaba sabe tapeugah awaknyan kheun. Bèk tabahas lé keu sarong-sarong hana peureulèe takheun lé. Beu-ék geupeubuet. Peue hana duek nyang damé, duek nyang damé. Beu-ék geupeubuet, beujroh Aceh. Haba geutanyoe tahuköm. Tiep-tiep ka teken MoU nyan, perjanjian nyan, dan seubeutôi jih. Dan seubeutôi jih, ureueng duek inan, ureueng carông, beu-ék geuseumiki, ureueng carông nyan, beuglah, beujeuet geupeugah lagèe UPA nyan. Bèk meusangkot ngon undang-undang, geutanyoe ka meujanji. Berarti ketika na perjanjian ka teken, geutanyoe hana meusangkot paut lé ngon undang-undang peulimong. Sabab ka janji, ka lheueh teken. Jadi nyan tugaih ureueng nyoe, tapiléh ureueng nyoe nyang jeuet menyelesaikan masalah nyan, boleh tapiléh inoe. Ha, katanya hana meusangkot lé ngon undang-undang peulimong. Sabab ka lheueh di undang-undang peulimong ka teken ngon tanyoe awak nyoe bansa Aceh. Ibi undang-undang droe di Aceh. Nyan beuselesaikan, bèk yo lé keu undang-undang peulimong. Beuna undang-undang droe. Nyan tabahas masalah untuk Aceh, beumakmu Aceh. Ya, tapeusaboh, tapeugah droe meunyoe tabahas-bahas keudeh, nanti ka hana sesuai ladôm na dukong muphom Israel, na Palestin, ka jeuet dawa lom di tempat-tempat nyan leubeh gét tu. Sidroe gét Teungku Khairil. Hai lôn simak mandum bunoe kah. Teuntèe bunoe, tajok cit keu Teungku Admiral, karena gobnyan trép ka hana meurumpok geutanyoe. Nyan ban nyang pertama kah. Tahargai rekan-rekan mandum berpendapat dan na nyang beutôi peue nyang ka geupeugah gobnyan, geupeugah saboh perbandingan teuntèe kah. Artinya, hai, peunan di, kureueng leubeh, ya, na arah nyang memang beutôi ketika geubandingkan sesuai dengan pola pikir gobnyan. Teuntèe tanyoe, uroe nyoe lagèe Teungku Khairil peugah mengenai hal nyan, meunyoe lôn seupeundapat ngon droeneuh, nyang ban peureulèe ureueng-ureueng nyang memang na seumike untuk duek keunan, kon meucéh kamoe, kon meucéh kamoe, dan di kamoe gohlom teuntèe cit. Sabab nyoe takhém-takhém, tapi buet kamoe 200 biet nyoe watèe. Jadi, ketika na hal-hal meuseu na ureueng droe nyang meuteungoh seumike keu peukara murni Aceh Merdeka, neupeubuet cit. Ôt na ka, ci update sigoe. Keu meunan jih. Bèk hanya tapeugah Aceh Merdeka, Aceh Merdeka, tapi ôt na ka neupeubuet. Ôt na ka hon-hon di luwa ka meusapat. Peubuet laju. Bèk tapeudaleh ureueng lam nanggroe. Ataupun geutanyoe lam nanggroe memang tadong kong lagèe thot, tapi peue nyang ka tapeulaku untuk nyan? Ôt na ka, progres jih kiban ka, dub na ka. Nyan ban nyan harôh tapeutrang cit. Nyang ban i kamoe ék meuseumike untuk seumike keudeh watèe. Seumike untuk memang beuna minimal kesejahteraan lé keu bansa teuh. Nan ék meupike, meunyoe pih troh watèe keudeh. Dan adak hana troh watèe pih kamoe seumike sibé-bé mampu. Nyan nyang peurtama, keutika uroe nyoe tapeugah sabe-sabe meunoe takheun keu bansa teuh nyoe jih dan sebagai jih, memang nyan keunyataan hana payah takheun-kheun lé. Peue takheun teuma adak meukuboh, babah teuh memang lagèe nyan. Minimal tameudoa jinoe tapeukong keukuatan teuh, tameusaboh uroe nyoe. Ubena elemen. Ilôn sabe nyang kupeugah. Pakon han peubuet, meunyoe memang ureueng droeneuh seumike Aceh Merdeka, peupeusapat ubena elemen nyan. Peujak, komunikasi, peulahé saboh badan atau apapun lah namanya. Rangkul ureueng-ureueng luwa nanggroe dan sebagai jih. Peubuet keu aneuk bansa uroe nyoe. Dan beuditong lé bansa teuh. Keutika tanalar beuditong lé bansa teuh, beuna tapeubuet keu bansa teuh. Bèk hanya tapeudong bak ngong basah tanyoe. Nyan ban. Tetapi harus rasional tapeubuet uroe nyoe. Peue nyang terdekat nyang na manfaat jeuet tapeubuet uroe nyoe. Nyan ban. Dikalon lé bansa teuh uroe nyoe. Nyoe geutanyoe uroe nyoe lagèe nyoe dikalon lé bansa teuh tapeugah haba. Peue nyang jeuet tapeubuet. Nyan ban. Ilôn pih lôn peugah haba nyoe kon ka beutôi raya cit. Kon ka beutôi that droe lôn cit. Tetapi minimal na useuha untuk lôn seumike singoh beuleubeh gèt daripada uroe nyoe. Minimal bèk deuk keuluwarga lôn, minimal that. Nyan ban. Jadi nyan harôh taseumike uroe nyoe ukeue, bèk tapeukabeh. Keutika bansa teuh na meu'ah cakap ban meuseue lagèe nyan, jép pane na meunoe meudeh dan sebagainya. Kon meunan cara. Tetapi tanyoe peujak aju buet droe teuh. Nyan ban. Meunan jih harôh jih. Karena geutanyoe berbicara lam media publik nyoe, publik nyoe. Nyoe jinoe seukian droe nyang nonton. Alhamdulillah, ramé nyang glib cit. Jadi, tapeugah haba lah beurasional, beuteurimong lé akai teuh. Sesuai dengan kadar dan kemampuan geutanyoe nyang penting. Nyan ban. Jadi, kiban cara meunyoe taneuk peusaboh bansa teuh, meunyoe tanyoe sabe keudroe-droe mantong tapeugabeh-peugabeh. Ya, memang ada kenyataan ka terjadi. Cuman solusi peue yang harus lakukan. Oh, lam politik parlok. Sabe-sabe tapeugah, lam politik parlok, politik praktis. Silakan meusapat jinoe ubena parlok, nyatakan uroe nyoe untuk kepentingan nasional Aceh. Duek bersama. Duek mufakat rayeuk uroe nyoe. Nyan di dalam partai. Di luwa partai bentuk kekuatan. Tapi bèk tapeusalah cit ureueng-ureueng lam partai, bansa teuh cit. Nyan ban, walaupun ureueng nyan memang kadang na lalè ka geupeubuet-buet awai teuh. Tapeuingat seucara gèt-gèt. Bèk tapeuek, karena tanyoe ka tateu'oh peurangui bansa teuh. Hana peue tapeuek. Nyan ban, tapi kiban cara tapeugah ngon gèt, ngon adab nyang gèt. Ngon cara nyang gèt, ngon niet nyang gèt. Karena hana teuntèe, walaupun gobnyan baroe geupeubuet peurampok nyoe jih dan sebagai jih, lusa atau lusa raya geupeuamphon ubena desya lé Allah, geuakui ubena, syeuruga geubalah, geutanyoe gohlom teuntèe. Nyoe nyang harôh taseumike cit geutanyoe. Ubena tapeubuet, oh, lôn na buet meunoe meudeh dan sebagai jih. Meunyoe jeuet cit bèk taceurita lé nyan. Hana peureulèe taceurita, ukeue nyoe kiban cara taseumike. Pelajari penting, sejarah penting. Untuk sebagai pijakan tanyoe untuk tajak ukeue. Mangat lahé jiwa-jiwa nyang gèt, figur-figur nyang gèt ukeue. Nyan ban. Meunan bacut dari lôn. Ka Bang Atuk, peue na statement bak droeneuh nyoe hana? Ngon lôn lanjut bacut teuk, karena lôn nyoe watèe ka seksa, ka meusiksa diri nyoe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Hai bèk geuntak-geuntak that lagèe keudroe-droe. Beutôi taneuk peugah uroe nyoe. Biek rhah pingan, biek nyoe, biek jih. Jadi, teuh tapeubiek uroe nyoe, teuh peubiek droe teuh singoh. Beungèh teuh cit. Sedangkan awak droe keunoe barô keuneuk calon keu sarong jaroe Jawa. Neutem peubiek cit. Dak meukajeut singoh apabila hana beutôi peumubiek. Mama keuneuk cungke lam uruek. Jadi bèk mubiek-biek. Jadi nanti meunyo tapeugah biek, harôh keu biek. Barô tingkat neulheueh punggong-punggong Meulayu meudeuk hai neutheun di Aceh. Saboh aneuk, saboh inong. Kadang meuinong tan, kadang aneuk na sineuk ka cre. Hai neutheun deuk inoe di Aceh, keu 10 boh aneuk, tapi mantong kutheun deuk di Aceh. Jadi bèk mubi-bi. Kan peugah Aceh Merdeka nyoe jih meubeudé tam, peue Aceh Merdeka? Kreh keu nyang na dum. Meuwali that tatutoe. Na 77 boh ôn, ka propaganda bupah-pah, na iramah ureueng lagèe iramah Ayah Hadi, Syahid Abu Rada. Jadi teutroh luwa kon ileumèe nyang göt. Di luwa bèk kaya keureuja. Keureuja peulapor, ikei gohlom pernah kuah keureuja luwa nanggroe nyang kumeurampok. Preman. Jadi bèk peugah haba meunan meunyoe bi-bi uroe nyoe. Jadi tatapeubi nyan ka beungèh. Nyoe uroe nyoe peugah Aceh Merdeka lom ureueng meutaturi dan. Kadang paih biak PKI, ndeuk paih tatamong paih PKI. Paki. Karena na keturunan PKI di Aceh. Na keturunan PKI, na keturunan Daud Beureueh. Jadi, tapeugah nyang nyoe-nyoe mantong nyang logis. Ya, nyoe TikTok nyoe. Hana payah jih-jih that keudeh. Beujeulaih ureueng Aceh uroe nyoe. Beuhi ureueng Aceh, beumeuadab, beumeuakhlak. Oh, masalah ureueng nyoe jak sarong jaroe, nan ka lheueh ureueng nyoe jak sarong jaroe, ijak sipoi yaya sithon 2 meter teubiet sen lam meugang. Ayah wai pat, kon lôn. Ureueng droe gohlom, meusaboh pèk tanoh aneuk korban konflik gohlom neubloe, meusikilo sie gohlom neujok. Peugah teugok biet rah Jawa, ureueng droe nyang kon biet rah Jawa. Hanya neupike keu pruet droe keudroe nyan sagai. Ét nan peujuangan, kheun teuh keu gob. Bèk meunan tanyoe sabe-sabe Aceh uroe nyoe tameudawa. Nyang keujeuet takalon TikTok awak Aceh uroe nyoe sa nomor 1. Ibi juara umum gadoh tameudawa sabe keudroe-droe teuh. Dai lé apa nyang ka that bereh that, man tujoh boh ôn tujoh macam. Meuntroe nyoe, meuntroe jih. Wali soe uroe nyoe? Panglima prang soe? Beudé pat? Péng pat? Peugah boh-boh ye ju propaganda, tapi jidrop lé aneuk bansa. Ipat lam kana kali drop awak teuk bendera merah putih. Puhi uroe nyoe. Ipat buet din sidi minimi uroe nyoe. Puhi uroe nyoe. Jadi bèk propaganda-propaganda murahan terhadap bansa Aceh. Sayang nyang generasi penerus. Mungkin awak lôn ét noe kada. Mungkin ét masa Daud Beureueh ét noe kada. Mungkin awak lôn, mungkin na aneuk-aneuk geutanyoe, cuco-cuco geutanyoe. Nang insya Allah Aceh tetap merdeka. Aceh nibak seunambong. Nyoe uroe nyoe ka keundak lagèe nyoe uroe nyoe. Nyoe ka keundak tapulang bak po. Damé nyoe, peue nyang ka that tajih uroe nyoe mita raseuki neubantu aneuk-aneuk korban konflik. Ilôn kupeugah sabe bak ureueng di luwa nanggroe, ureueng droeneuh ka tuha-tuha. Ureueng droeneuh umu ka 65 thon sapo. Adak neupeugah basa Inggréh, blok, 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 kadang igoe-igoe palsu ipo. Maka hana cok aneuk-aneuk syuhada ka S1, S2 neupeurunoe seujarah Aceh Merdeka. Neumeutulông-tulông awak nyoe. Tabantu awak nyoe tapeurunoe seujarah untuk po dunia luwa singoh. Meunan jididik generasi penerus. Lagèe lôn inoe kudidik generasi penerus. Tanyoe ka hana lé, nyoe ka tuha teuh. Untuk tabi uroe nyoe seujarah-seujarah bèk tuwoe, buka seujarah keu ukeue pakiban, seujarah u likot uroe nyoe pakiban. Untuk ukeue kiban taneujak, tasurot saboh langkah, untuk taneujak lhèe boh langkah teuk ukeue. Jadi nyoe nyang peureulèe, nyoe peugah biek rah pingan, biek nyoe, biek jih. Biek dalam bahasa Aceh sangat gasa dan sangat han tateurimong. Hana tapeubuet nyoe, inoe nyoe mandum kon, nyoe mandum kon peujabat uroe nyoe. Mandum kon sarong jaroe Jawa uroe nyoe. Kalau mereka, jadi nyoe keuh tanyoe etika tanyoe, tapeugah haba bupah. Nyan, mak. Jadi bèk takheun keu gob, kheun tanyoe hana beutôi, tijeh hana beutôi, droe pih tan beutôi. Saboh aneuk kadang ka cre ngon inong, neubeudôh neujok luwa nanggroe, putôh asa ni, neukheun teuka wakée. Ikei 10 boh aneuk ku. Hana kumeunyeurah lom uroe nyoe sampoe deuk uroe nyoe. Deuk nanggroe Aceh neuteupeue uroe nyoe hana lapangan keureuja, tapi meusiah han kugét. Tapi awak droe biu rukok han teumeumpie nyang sibak beudôh jak luwa nanggroe, toh ék peugah kheun u dalam uroe nyoe. Pakon han takheun keu Jawa uroe nyoe. Jawa kheun uroe nyoe. Jawa uroe nyoe mantong jipeugöt peungkhianatan teuhadap bansa Aceh dan rakyat Aceh uroe nyoe. Teuhadap butir-butir ék kaméng tho nyan hai tem teken. Jawa uroe nyoe nyang salah. Kon geutanyoe. Jadi bèk neutembak peuluru ateueh bansa droe teuh. Nyoe larah ateueh bansa droe, pakon bansa Jawa keudeh. Nyang barô mantap, kheun ju keu Jawa, kheun keu Jokowi. Peugah beupulang galak ni nah, hai Jawa hai, peujeuet hana ka teken MoU awak kah maram jarah peugah meunan. Beujentel. Bèk kheun keu bansa droe, bah meunan ni keudeh awaknyan singoh akan dipertanggungjawab singoh apabila jih jipeubuet salah uroe nyoe. Na droe deungon Allah singoh. Singoh di yaumil padang mahsyar singoh akan tanggung jaweueb. Meunan mantong. Göt, teurimong gaséh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pana, pana, pana tu kem. Jadi meunoe, nyang meunoe tu, idroen nyang salah neupaham nyan, bèk salah-salah. Lôn kon lôn seurang pribadi keu sidroe-droe ureueng kon. Nyoe nyang sangat takeucewakan di Aceh kan tokoh-tokoh nyang ka meumimpin, bèk salah. Kon tak salah lagèe-lagèe ureueng droen. Ilôn meunyoe ureuëng droeneuh neuék silakan, tadukung. Nyoe nyang tapeugah bunoe, nyang lôn peugah bunoe. Jadi, untuk tapeurbaiki keusilapan dan keusalahan awai nyang kana, keuban cara geutanyoe generasi ukeue nyoe, kon keuban, meunurot peue nyang harôh tapeubuet nyang meunan? Hai Teungku, keuban cara geutanyoe, solusi nyang salah puta. Nyang peugah, keuban cara tamita solusi nyang salah hana teupeue. Neupeugah nyang salah. Tapeurbaiki geutanyoe bék saban, bék keubar. Hana neutuoh droeneuh. Meuka neuseumiké neupeugah laju. Neurah muka-muka lé. Kali keupeutrang ipang atu. Nyang keu meunan cara diskusi geutanyoe Aceh, cara diskusi geutanyoe Aceh keu jeuet timbul debat, timbul dakwah nyang keu lagée nyan. Nyang meunan. Jadi jipham-pham nyang ipeugah gob hana ituoh pham nyang ban. Karena ka keulas daya seumiké lagée nyan. Jadi, nyang lôn peugah nyoe bunoe, kan lôn dak peugah keu individu tertentu kan. Nyang terutama lôn peugah keu tokoh-tokoh nyang ka memimpin. Nyang pertama, nyang kedua lôn untuk droe lôn, untuk taperbaiki patéh keusilapan geutanyoe. Disebabkan peue geutanyoe rot lagée meunoe uroe nyoe. Nyang meunan. Iji nyan nyang taseumiki kon beurati takheun tapeubiet-peubiet gob meuragawa. Nyan pih kon na bahasa dari ureuëng nyan cit dari tokoh-tokoh nyan. Kon beurati tapeusalah jinoe ureuëng nyang ka meudamé. Hana tapeusalah. Tateurimong. Hana peureulée taseurang privasi gob. Hana peureulée tapeugah gob hana meukawen ka begini begitu. Nyan urusan gob lah. Nyang meunan. Jadi masalah ilôn droeneuh sibarang kasoe kan, sibarang kasoe ureuëng Aceh ini, asai nyang neupeubuet nyan meunguntung pertama keu pribadi droe dan neupeubuet untuk bangsa droe, silakan. Barangkapat jeuet neumeudong. Barang sesuai dengan kebijakan droeneuh. Nyang meunan. Tapi beuna neusadari, droeneuh kon ureuëng rhah pingan bak rumoh gob, tapi droeneuh tuan di Aceh. Nyan muphom meunan tapeugah. Nyang meunan. Bék sampai ban troh neukeunan teungoh, peulani. Lagée nyang ka jadi tu. Beudeutem meudong, amban. Neupeubuet lagée peugah, peugah lagée peubuet ureuëng. Beumeunan jih. Nyang ban. Macam lôn bi bunoe pandangan-pandangan jih. Bék judul sagai neuk bantu bangsa, neuk bantu masyarakat. Tapi nyang neupeubuet. Jadi, bék neupeubuet lé ureuëng-ureuëng droeneuh nyang akan ukeue. Berarti meunyoe na kalian peubuet, neuperbaiki. Keusilapan manusia mandum na bersalah dan berdosa. Nah, nah. Ulôn pribadi pih lagée nyan. Ka meunan? Ya, nah, jadi jinoe keuban cara geutanyoe tamita, nyang terutama lé nyang payah tapeukong, kesatuan geutanyoe beukong. Bék dipeucah beulah nyang ka. Nyan saja untuk tapeugah. Kan jinoe kan, bék na unsur dengki, bék gob bai peubuet meunoe, ka tapitnah, tahujat, tabegini, ka begitu. Oh, kai peubuet iji item bantu, item bantu masyarakat. Itu item cindek droe, item untuk nak droe gob. Bék tamalahan tapitnah itu beuna syukur dan terima kasih. Sibarang kasoe nyang tem peubuet lagée nyan. Jinoe kan meunan nyang teujadi di Aceh nyang tapeugah. Gob di mantong ka susah. Gob di Beugar Moria ka reubah. Ha, meunan. Jadi, sinyan boh peunyakét-peunyakét nyang ata-ata meunan bék na lé. Jadi, tapeurbaiki, saban-saban tapeurbaiki mandum keuban cara. Meunurot situasi dan kondisi, meunurot ranah dan kebijakan ileumé nyang ka lheueh taketahui, nyang ka lheueh tapelajari. Kan saléng ta begini begitu. Nyang lôn peugah bunoe pandangan keuban begini begitu. Nyang keujeuet lôn bandeng geutanyoe uroe nyoe ngon Yahudi. Soe carông ureuëng tanyoe geutanyoe ngon Yahudi. Sabab na tokoh-tokoh di Aceh, bila partai nyoe meunang, Palestin merdeka. Nyan salah jeuet ubat. Soe gata? Cuma partai lokal di Aceh. Dan peugah, dah sanggup, kemerdekaan Palestin. Meunan lah kira-kira leubeh dum kureueng. Beureh, beureh. Meunoe Teungku Admiral kan. Nyoe Bang Gatuk dan Teungku Zia calon, sarong jaroe Jawa. Takheun beujeulaih-jeulaih takheun keu ureuëng nyan. Supaya peue? Nyoe beutôi keu keureuja, nyoe hana soe kheun hana beutôi keureuja jih. Peulayan-peulayan rakyat nyang lagée Bang Zia, Bang Gatuk, uroe teuk nyan harôh kheun beubrat-brat kheun. Supaya ngon geuteupeue peubuet. Nyoe hana takheun gobnyan lalée keudroe. Lagée ha, kiban, Bang? Yes, yes, lanjut, lanjut. Beutôi, ya, beutôi. Beutôi, beutôi. Droeneuh lôn kheun pang bék cok geuaté. Hana, ka beutôi nyan calon sarong jaroe Jawa, ka beutôi. Hana salah kan? Nyang bèk hana salah, nyang bèk munafik. Jadi nyang beutôi-beutôi Teungku Jafar, nyang salah-salah. Meunan jih. Ya, ya. Anu, lôn meunyoe droeneuh singoh ka jeuet keu sarong jaroe Jawa, nyan droeneuh lôn watèe lôn teunak bèk neuyue droe, bèk lagèe Abu Laon teuh. Hai nyoe hana beutôi neupeubuet, nyoe beutôi neupeubuet, ni dah tanda bangai kan. Nyan nyoe hana beutôi neupeubuet, lôn teunak bak media, kupeugah fiti saboh lôn teunak droeneuh. Nyan bèk reuncana iwak droe bang kana kuasa lam jaroe. Peugah bak awai-awai lé, nyoe ureueng deungoe 70 droe mi. Peugah bak awai-awai bèk enteuk. Peue jak teunak lôn di Jafar. Droe, bèk lagèe nyan. Hôi, beugöt-göt bi kupi-kupi, nyoe pat bu, nyoe pat pèng 100 juta, bèk keu lé keu lôn. Nyan baru bèrèh. Oke, bang. Teungku Jafar, bagi lôn, tapi lôn kumeulakèe-lakèe, na kumeulakèe-lakèe. Untuk kali nyoe, bansa Aceh lam ié keunan, lam ié keunan, bèk na jeuet lé, nyan kumeulakèe, bèk na jeuet lé keu sarong jaroe Jawa. Beujeuet keu sarong jaroe Aceh, nyan nyang kumeulakèe bak lôn teubi. Beujeuet keu sarong jaroe Aceh. Lam ié nyan tanggong jaweueb kan bak ureueng nyan. Bak geutanyoe, geutanyoe masyarakat piléh, tapiléh. Beusarong jaroe soe teuh. Oke, oke, Teungku Heri. Nyoe tausiah bacut bak lôn. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha la yughayyiru biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Nyan ayat. Sesungguhnya Allah tidak mengubah keadaan suatu kaum sehingga mereka mengubah keadaan yang ada pada diri mereka sendiri. Jadi ureueng Aceh uroe nyoe, meunyoe ureueng Aceh hana diubah droe, maka Aceh nyoe hana meuubah. Nyoe pangatok droeneuh harus neuubah ilée nyoe, peukateun-peukateun lagée jeuet keu sarong jaroe Jawa nyan ubah. Karena ayat nyoe geupeugah dua boh beuntuk perubahan antara dua pelaku. Pertama, perubahan masyarakat yang pelaku jih aktor utama adalah Tuhan. Dan yang kedua, perubahan keadaan diri manusia ataupun sikap mental manusia nyan. Pelaku jih adalah manusia itu sendiri. Nyan meunan pangatuk. Droeneuh ditugaskan lé rakyat, dipiléh lé rakyat untuk mengubah kebijakan-kebijakan untuk pro rakyat. Nyang uroe nyoe hana tateumé nyan deungon na droeneuh isinan di kamoe rakyat beumeuteumé nyan. Nyang tentukan, nyang peugét adalah polpen nyang na bak jaroe ureuëng droeneuh. Seudangkan nyang meunentukan sikap nyan adalah Tuhan. Nyan beuna neuingat pangatuk, meunyoe droeneuh na Tuhan, keucuali droeneuh hana Tuhan. Allah, na Allah kan Tuhan. Tuhan hai adalah nyan, bahasa Yesus. Hai, tiada Tuhan selain Allah bagi kita. Allah berarti ke Tuhan. Allah mantong. Ha, berarti lôn hana kubak, kan nyoe berbicara umum, kadang pih na ureuëng-ureuëng nyang deungoe kadang di luwa agama geutanyoe kan. Allah kan Allah, bèk lé Tuhan, Allah, Allah. Hai Tuhan geutanyoe Allah. Ya, oke. Allah, Allah. Oke, oke, oke. Oke, oke, pangatuk, nyan tausiah untuk droeneuh nyang akan neumat. Nyan ukeue kutuntut janji droeneuh. Droeneuh ka neujanji uroe nyoe ngon Tuhan, kon ngon lôn. Bahkan ka neujanji ngon Allah. Oke, pangatuk. Siap. Nyan si neuingat beugöt nan bèk keunong seurapa nibak lôn beuh. Hai contoh lagèe nyoe, nyoe. Meunyoe na geutanyoe inan keu sarong jaroe Jawa nyan, dina uroe nyoe anggaran PKA uroe nyoe. Hal nyan kiban baroesa neuplot dana APON. Tapi meunyoe na geutanyoe inan, hanjeuet. Ka peugah tanggu-tanggu leupah ka 3 thon hanjeuet geujak u blang ureueng. Meunan jih. Ya, ya, ya. Jadi bacut teuk, Bang. Ha, göt. Masyarakat uroe nyoe diwanti-wanti peumimpin nyang klasifikasi jih ataupun tradisional ilmu peungeutahuan jih nyang na agama. Nyoe nyang diwanti-wanti. Untuk jeuet jipeubuet nyan, dasar masalah keumasyarakatan nyan, maka Islam bagian dari peunduduek masyarakat Aceh. Nyan neuba apa? Neuba ho nyang neujak. Meunyoe droeneuh meungakui beuragama Islam dan Teungku Zia, meunyoe nyoe neupakèk, insya Allah Aceh akan leubeh jroh keuh. Meunyoe nyoe hana neupakèk, gagasan nyoe neutinggai, hana peue neuharab Aceh akan göt ukeue. Ya. Tunjukkan tangan droeneuh Pangatok, uroe nyoe beuseudia deungon teulunjuk nyang peureunah neupeuduek di ateueh pha droeneuh watèe neuseumbahyang, neutunyok sineuk aneuk jaroe nyan, droeneuh beurani neutuntaskan masalah keumiskinan, keumaslahatan umat di Aceh. Nyan tujuan nyang ék keunan. Meunyoe kon nyan tujuan Pangatok, beurati droeneuh ingkar deungon agama droeneuh. Oke, gét dari nyan, dari lôn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Gét, terima kasih.